On sillä, kun nyt on oi! Ja se Rasmus Dauts täpselt niin. Se oli juba selline tiiriku löök natukene, aga see ei ole tiiriks, see on Rasmus Dauts, kes 66. minuutil viigistab ja kui selle hooa esimene värav ei olnud võibolla tõeline ilu värav, siis see juba on Rasmus Dauts ja 1-1. Tiirik lööb ja välja väravas Kristjan Tiirik. Ja Kristjan Tiirik lööb 50. minuutil Tartu Tammeka meeskonna 2-0 juhtima ja lööb oma hooaja teise värava. Listman vasakuga keerab. Oi! Vasaku jalaga. Üks kaunemaid väravaid Erik Listmanilt. Mulluga üks värav ja nüüd siis vasakuga ristnurka. Kes ei saa pead vahelisi, Torenkov saab uuesti proovida tsenderdust, seekord taha posti. Ja käre! Karl Mööle! Selline Karl Mööle äärekaitse lööb karistusalast käärid ja isegi Narva Transi meestele võtab see väikese naeratuse näole, et no kui nad meile selliseid löövad, mis me teha saame siis? Viies minut ja Karl Mööl! Eluliigutus vist või mees, kes sel vahel väravaid on löönud, aga lööb sealt sellise. Ensalt on Pärnul võimalus, aga siit ja kaos siit tuleb värav! Oi, mis asi siit nüüd tuli! Infonet jääb sellisest asjast praegu kaotusseisu, no kuidas see pall nüüd sinna väravasse läks? On tõsine küsimus, kas on tõesti Martin Mägi, kes sealt äärekaitse, kes pani sellise palli, mis no Ronaldinho oli... Valendi täie keskendatusega värava peale võtab ette endale kaugele natukene. Sinilaid kaugele. Oi! Sander Sinilaid ja Paide 1-0 juhtima. Ilusti mängitud kontra ja tundus korra, et Valendi raiskab selle võimaluse, aga Sinilaid niimoodi vajutab, et seal ei ole Leppmetsal varianti ja Paide keskendumine tundub olevat päris hea. 1-0 15. minuutil. Paide... Sidem üle vaadanud. Ja siit läheb, Maksim Kuusev ja lõpetab selle mängu vist küll nüüd ära. Super värav. Maksim Kuusev taha risti ja Kreger on täiesti võimetu. Tühja koha pealt tuli, aga... Sidorenkov. Jaa! Täiesti ulmees. 3-0, tere pohku ristnurka. Valdad ikka, valdad mingit asja, siis teed seda nii-öelda täiuslikult. Ja see vasak töötab tal, ma ütlen, et nagu masina värka. Jah, paremas ristnurka. Ja vingi juures samal ajal, Dmitri Kurnov peimalt saavad karit, plõge terava! Oli hull pauk praegu, mida annab Kruglov. Vaatame aga seda mängu edasi, toob pikk pall ette. Ja ei ole sulu seisu siin Tammeka mängijat kolmekesi. Tekko lööb! No milline värav Tauno Tekko. Tauno Tekko näitab, et Pärnule lööb ta sellise värava. Pärnu poiss siis
matab lõplikult linna meeskonna täna 5. novembril. Seis on 3-0 ja millised ilusad väravad täna on olnud. Tammek on näidanud, et...